Amang moro Ido. jongdok kami di son sia tulang mugultom suang songoni sanuduran nipungan ni gultom malutung pe jongdok kami di son hamil tong nama katahon sian gultom sekota Batam dihabur juam memang boru ide tong tang yang nami sia tulangmu sayang dia matutu di bagasak kahipasom matutu ampur namion jala salhut dia kapau nami naik kom matutu pasaton ni Tuhan dia kapar saripeo dia kanu dia kena dengkan melihat dia mata ditangi hondo tutup pitan di tangan nami terlebih mah di partik kenon odope buha-buha ni nauli siap batu haji punguan ni gultom sabatu haji napa ngolihon anak anggota ni punguan bang tunglas itu turohan nami dakolak hata tutu nama katahon ay ni silanan uruk ma ay di tau toba tung sodong nama rangutungut sudah balas ni roha matutu hube itu kami ulah di Pulau Batam odo pena huda kami ulah luar biasa mau lihat mari itu hatta amin dangalani papai natai alani asin rohani materi batarui amang boru jadi siataron nami siak kami tulang muna adur haduk kamatutu togutun lu adur hati gime tutu togutun ni horbo amang boru na borju penggeng mau sarma tua payuti utsal parami sahatu namar ini sahatu tu namar noro matutu suang songone tutu tupahapun nami rodo hamirison opungmu nasian ona satu suang songone punguan gultom sekota Batam pitani tangang nami tomata di Batak sayang dia tutu parsaripeo nauli parsaripeo nadengga matutu di pahapunami jala dohonon nami matutu songonadok ni na tua-tua tua lama tubuh sikoru didolok ni purbatua tua nana bawa papuku tua boru dongamu matutu saur matua matutu nipatikon huzur matutu di jolo ni rumah persaktian tu dia petutu papuku mangalaka sayang dia matongtong dapota parsaulian matutu sahat saat ni solu tu tiga ras toho matutu di rodang ni bulan sahat matutu lele papuku mangolu tongtong di ramoti Tuhan jala tongtong horas matutu papuku ulos nagajak ulos sitro rabu simbol don sen haba tahun tangiang sen hami opungmu asang giat gajang umurmu jala torop paparamu sotong diberi kuamang nilai ni uloson na papu kuda suang sone amang baru takas do tutu hatahon nami sian punguan patoguna sektor batu aji orde betutu buah-buah nauli tapatu padwe songon naung tapar saulihon pasatom nami matutu ditikyon jala marhite ulosi matutu tangeng nami tomata debata sesap tutu dia kapakiduan natasak kami naulia kanadengani nasumaralo tuadupan ni debata suang songoni sian punguan patoguna sekota Batam uluni pungata ditikyon adong hangalanna hami matutu napasahaton uli maro amang boruh na borku ate papuku ate tekas do di boto punguan habur juon ni amang borku habur juon ni na borku di punguan ni gultom sekota Batam nasangat do hamu na martulang nasangat do hamu di pungatai di tika tutu pasaton nami matutu sian pungata amang permusik nami ya santai Mang Jo BP 1080 GP tolong digeser sebab ada mobil yang mau keluar kami mohon pengertian dan pengertiannya kami hargai. Terima kasih. Songoni ma dihamu tulang nami, bona tulang nami, tulang rorobo nami. Duksipul hamu pasahaton parbue holong muna raja nami. Rodo hami marsomba tuhamu aka hula-hula nami. Bolo tukpe ditikin pasahaton parbue ni holongi. Kupasahatami tuhamu songon sombani hum nami raja nami
asa adong do hatan na tua-tua naman dok dak sunda buluk sasakko palia dak sundat sombaniuhum nakpe sosadia si bainor raja songonima saat nyata nam si doboti hami Mulati matutu amang guru. BP 1897 WY tolong digeser, ada mobil mau keluar. Terima kasih. BP 1897 WY tolong digeser, ada mobil mau keluar. Terima kasih. Cara butur hihita nasaboru bere hibebere suaksoni do asahuta nasian erkate kubagi do hami do hormat kursi namotar asa tapaula matu HKBP Batu Haji Baru asa tatur homba bagi do hami itu hita bebas iya Pak Gabriel. Namarong atu nasodabot urus teruan dope tarlumowi ma totong di boru ni berenang sugi hita na penguruso madapo urus sorong lo hita alanai mangarani mahita asa mamaki partik kita udah lebih mata bayi asu untuk bolon biarkan pengeluaran alan liwak
harus siap membantu demi kesuksesan acara Ondo beda. gagasan Rasmontan. Jom-jom gagasan sudah kita dongat tubuh boru bere naso dapat ulos holong turun depe marbaris gagasan sudah kita napotan melihat mak. Yes.